estaremos jugando 99 noches con un amigo sin prender la fogata. En el día de hoy estaremos jugando 99 noches sin prender la fogata. Saluda. Hola, chavales. Y aquí estaremos matando primeramente conejos, pero vamos a hacer un mini refugio. Vamos a matar algunos conejos para conseguir comida. Ah, cierto, no podemos matar a los conejos porque necesitamos comer, pero exacto, no podemos comer sin prender la fogata. Sí, eso es lo malo. Así que nos toca comer zanahorias. Así que nos vamos a poner a talar. Pero no podemos conseguir una piel de lobo porque necesitamos para conseguir la lanza. Exacto, así que a talar se dijo, chicos. Pensé que ibas a echar esa madera. Bueno, aquí vamos a echar esta madera directamente. Siguiente, vamos a... ¿Conseguiste metal? No, madera. Ahí. Estoy picando doble árbol. A ver cuánto podremos sobrevivir sin prender la fogata. Mira cómo sobrevivimos. Ay, verdad, tenemos que plantar los árboles, si no, ¿cómo vamos a tener más plantación? Pero ¿cómo vamos a conseguir madera? Digo, con la metal. madera. Oh, pues sí, necesitamos metal para hacer esto. Para mejorar. Chicos, ¿será que hacemos solamente la primera fase para poder conseguir metal? Vamos a hacer solamente la primera fase y dejar que esto se apague. Pero como hemos escuchado, ya se va a hacer de noche. Vamos a escondernos en un árbol. Así que... el ciervo no nos va a atacar. Cierto que este día el ciervo nos ataca. Así que a talar se dijo. Sí, yo tengo un carbón. Y chicos y chicas, les quería decir que hoy este compañero que está acá nos va a acompañar en muchos videos. Y además de eso, va a estar con nosotros. Hola. Y va a estar con nosotros en muchos videos. Y le vamos a decir que hoy él está cumpliendo años. Así que, happy birthday, bro. Y aquí hemos encontrado la cabaña. Aquí hemos encontrado la cabaña donde podemos pescar ahora. Y aquí van a ver tal vez algunas, ¿cómo es que se llaman? ¿En serio, bro, te dejaste pegar de un lobo? No, de un lobo, no, de dos. ¡Wow! Tremendo. Por este metal. Otro carbón. Vamos, consigamos el metal para poder mejorar. Uy, me pegó el lobo, Tenemos que... pero ¿cómo me...? Tenemos que comer... comerciante. Tenemos que comer zanahorias, bro. ¿Tienes hambre? Tenemos que comer zanahorias porque si no, ¿cómo lo vamos a hacer? No, pues sí, aprovechala tú. Yo simplemente voy a estar buscando recursos y cosas para mejorarnos, bro. Así que todo tranquilo. Y gracias a los nuevos subs, gracias que ya somos 39 suscriptores, chicos. Muchas gracias, se los agradezco de todo corazón. Pero ya no necesito la pata de conejo, ahora necesito una piel de lobo. Uy, ¿en serio ya conseguiste una pata de conejo, bro? Wow, pero es tremendo. Sí. Yo todavía no he conseguido, solamente
Yo todavía solamente he conseguido, ¿cómo es que se llama? Chatarra y ya. Así que vamos a comer un poquito de bayas. Y hemos encontrado la nieve. Uf, más metal. Y más metal. Chicos, yo creo que ya podremos mejorarnos para plantar. Yo le juro a este. Así que vamos a eso. Echamos todo el metal que necesitamos. Y ahora nos mejoramos, chicos. Bueno, chicos, aquí ya hemos mejorado la mesa de crafteo. Y vamos a hacer... Juan, ponte a talar árboles porque ya casi se hace de noche y tenemos que crear rápidamente la... ¿Ya sabes qué cosa? Estoy construyendo. Voy ya saben. Ajá. No eches ningún carbón porque acuérdate del reto, bro. Tenemos que aguantar sin prender la fogata y más bien incumplimos el reto. Pero era para poder hacer eso. Y bro, ponte a talar árboles. Necesitamos. Usted ha hecho lo que yo tengo. No, he comprado lo que no debía comprar. ¿Qué compraste? Es algo que no necesitaba. Pero no importa. Eso igual no sirve. Uf, sí, gracias bro por aprovechar esto. De nada. Y dale algunos saluditos a mis subs. Hola. Y ahí está mi amiguito y ahora nos vamos a esconder en la torre blanca porque ya se va a hacer de noche. Bro, vamos a escondernos, ya se va a hacer de noche, ya se hizo de noche más bien, bro. Conseguí un logro. ¿Serio? ¿Cuál logro? No sé. Ten cuidado. Yo tengo el poder. Bro, ten mucho cuidado. No, en serio, es muerto, bro. Dice, bro, tranquilo, yo tengo un Este güey está como que manco. Este video no lo voy a subir como short, sino como video. Está en mi canal, ya se la saben, brother. Así que a seguir jugando. Va, se fue. Esta noche Sobrevivimos. casi que no sobrevivimos al tercer día, chicos. Tenemos que ponernos más chetados. Así que a ver. Dale. Vamos a comernos un trocito nomás de carne. Yo también me comí. Tengo una piel de lobo. Brother, vamos a empezar a talar muchos árboles. La carne no nos sirve. ¿Es en serio, bro? Ahora, ¿cómo crees que te voy a revivir? No te salgas, tranquilo. No estaban mirando. Sí. Bueno, chicos, ahora nos ponemos el reto mucho más difícil. Ya.
Oscar, me quedo trabado. Aquí vamos encontrando varios carbones, pero no nos sirven porque el reto es sobrevivir. Uy, hemos encontrado el primer niño y aquí hay un cofre, chicos, aquí hay un cofre. Uy, me han troleado. Me han troleado. Me han troleado, entonces será acá, chicos. Vamos a ver, por favor. Diosito, danos. No, por favor, que nos toque una venda. No, ¿es en serio? ¿Te sirve? Me sirve, pero necesitamos lo tuyo, brother. Y aquí encontré unas balitas, va. Las balas cargando épicamente. Uf, y otras balas. Vamos a chetar. Mi magia. Vamos a ir a matar el lobo que ha matado a mi amigo. Igual lo deja uno de vida. ¡Empiérdelo! Wow. ¿Será que esa es la torre de donde hay vendas? Hay dos. Por favor, ruéganle a Dios, chicos, que haya al menos una venda en estas torres. O que nos toque ¿Te al imaginas menos que una venda. ahí al lado del closet de esos dos hay una venda en cada No, chicos, pero recémosle a Dios. El video.